Hello students, today we are going to study AC generator. To ahibi moikhan understand kuribole try kuribo AC generator tu ki ase. AC generator tu ekta device ase aro it converts mechanical energy into electrical energy. AC generator tu electromagnetic induction la principle te kam kure, principle te work kure. Etu electromagnetic induction ki ase koile tu, ketia ekta magnetic flux link with a coil change hoi, ekta EMF induce kure. Aru etu induce EMF pra ekta current produce kure. To AC generator bi etu nisna hi kam kure. Etu la principle te hi kam kure. To exam te ketia ba 1 mark question huti loi, on which principle AC generator works? To moikhan la answer hobo, it works on the principle of electromagnetic induction. Etia moikhan understand kuribo, etu AC generator tu kina banaise, taila main parts ki ki ase. To ahibi moikhan AC generator la construction understand kuribole try kuribo. First to field magnets ase. Etu duita ke field magnets koi moikhan. Yate duita magnet ase, north pole, south pole. Field lines to goes from north pole to south pole. Yate field lines to north pole to south pole produce kure. Aru etu duita ke field magnets koi. Next is armature. Etu ke ekta armature koi. Etu rotate kure. Etu pura to rotate kure. To etu ke armature koi. Armature to kina banaise koile to, ekta rectangular frame la upor te insulated copper wire para bishi ba ena wrap kurai dise. Etu ekta rectangular frame ase. Etu rectangular frame to non-magnetic material la hobo. Etu magnetic material la nohobo de, non-magnetic material la hobo. Plastic, aluminium etu khan la hobo. Kile moikhan non-magnetic material loi koile to, etu bishi easy para rotate kurai dibole nimite etu non-magnetic material loi, aro non-magnetic material loa nimite etu uniform magnetic field ke etu disturb nide, etu disturb nidibo etu. Okay. Aro energy yate loss hua tu bishi kumti, reduce kuri de, energy losses tu reduce kuri de. Aro yate EMF, yate current produce kura tu, EMF induce kura tu, better EMF induce kure. Etu nimite moikhan ekta non-magnetic material la hi loi etu rectangular coil tu. Aro etu rectangular frame la upor te moikhan insulated copper wire para bishi para ena wrap kurai de moikhan. Kile moikhan insulated copper wire he loi koile to, kile moikhan bishi turn ena kurai de to, wrap kurai de to, so that ekta wire para ekta wire te current to pass nohole, short circuit nohoi dibole nimite moikhan insulated copper wire he loi. Aro copper wire kile use kure to, copper wire la conductivity to bishi bhal ase. It's a very good conductor of electricity, whereas taila resistance to bishi kumti ase. Etu nimite moikhan copper wire he use kure. Aro yate moikhan ekta soft iron use kure. Soft iron is a ferromagnetic material. To moikhan ekta soft iron piece lobo. Usually moikhan cylindrical shape te loi etu soft iron to. To etu cylindrical shape la soft iron to moikhan loi kini etu frame la, etu rectangular frame la yate moikhan hali de, moikhan place kuri de. To etu soft iron to ekta central part of the rectangular coil hobo. Etu ke core bi koi moikhan. Since it's a central part of the rectangular coil, to etu ke moikhan core bi koi. To etu soft iron to yate moikhan hali dibo. Etu rectangular coil la bitor te hali dibo moikhan. To kile moikhan soft iron use kure koile to, ekta soft iron to bishi strongly magnetize hoi jai. Soft iron to moikhan ketia magnetic field la bitor te place kuri dibo, etu soft iron to strongly magnetize hoi jai. Aru strongly magnetize hua nimite etu working aru taila efficiency to bishi bhal kuri de. Etu AC generator la, etu electrical device la working and efficiency to bhal kuri de. Kile tai strongly magnetize hoi jai, etu nimite taila working aru efficiency to bhal kuri de. Jodi moikhan soft iron use kure, to exam te question ahise koile to etu rectangular coil, etu coil to kiba bonai koile to insulated copper wire para bonai. Etu moikhan la answer ase. Okay, etu coil to insulated copper wire para bonai. Aru etu copper wire para bishi bar ena wrap kurai de. So many turns moikhan ena loi. Etu turns, etu so many turns ena loi moikhan. To etu wire la duita end to moikhan yate etia purbo slip ring. Slip ring te etu R1 aru R2 to slip rings ase. Etu copper wire la, insulated copper wire la duita end, ending duita toh etu ring R1 aru ring R2 te moikhan connect kurai de. Etu ring ase, slip rings. Next toh brushes. Etu brush toh carbon brush ase. Carbon la brush ase. Kile moikhan carbon la brush he loise koile toh, carbon is a very good conductor of electricity. Aru carbon toh ekta very soft material ase. Toh moikhan yate carbon la brush toh moikhan etu karne he loise. Aru etu via kitia etu coil ke moikhan rotate kurai de, etu coil para ekta EMF produce kure. Aru etu EMF para ekta current produce kure. Toh utu current toh via ring para carbon te jabo aru carbon brush para external circuit te etu current ke transfer kurai de. Toh moikhan working te bhal para puribo etu, details para puribo. Toh etu brush la kam tu etu ase. Current toh etu coil para induce kura current toh etu brush para via ring para lui di etu external circuit te tai transfer kurai de etu carbon brush para. Aru carbon brush kile use kurise koile toh, carbon is a very good conductor of electricity. Aru carbon toh, since it's a very soft material, etu resistance to sparking, etu spark bi produce nokuribo. Kile etu very soft howa nimite. Okay. Te moikhan working understand kurile try kuribo. Etu rectangular coil ke externally moikhan ketia ekta angular velocity para rotate kurai de, yate magnetic field lines link kuri kena thaka toh continuously change hoi jai. Aru etu magnetic field lines change hoa nimite yate magnetic flux link kuri kena thaka bi etu bi change hoi. Toh magnetic flux la formula ase, flux equal NB dot A. Yate N ki ase koile toh, etu rectangular coil bana time te moikhan insulated copper wire para bishi baar ena wrap kurai dise moikhan. So many turns luise insulated copper wire para. Toh etu N toh number of turns of that insulated copper wire. Etu B toh uniform magnetic field ase. Aru etu A toh etu area of the coil ase. Etu B dot A ke moikhan ketia open kurai de, moikhan pabo BA cos theta. Moikhan ekta formula porise. A dot B equal, etu A is the magnitude of vector A, B is the magnitude of vector B, cos theta. Theta is the angle between A and B. Etu nisna, ketia moikhan B aru A ke open kuribo, moikhan pabo BA cos theta. Theta is the angle between magnetic field and area vector. Yate theta toh khali theta ekla nohobo. Kile koile toh, ketia moikhan etu coil ke externally rotate kurai de, ekta angular velocity para, etu theta link kuri thaka toh between magnetic field and area vector, etu continuously change hoi jai as the coil rotates. Theta toh same nathakibo. Theta toh as the coil rotates, etu theta la value toh continuously change hoi jai. Etu nimite yate ekta formula ase, omega equal theta upon T. Etu omega te ki ase? Angular velocity. Theta is the angular displacement and T is the time. So angular velocity ki ase koile toh rate of change of angular displacement with respect to time. Etu coil ke ketia mane ekta angular velocity para rotate kurai dibo, angle between magnetic field and area vector toh continuously change hoi thake. Angle toh same nathakibo. Utu nimite yate theta la value toh omega into T hoi jabo. Toh moikhan yate theta la jaga te omega into T moikhan likhi dibo. Tetia flux la formula hoise flux equal NBA cos omega T. To ketia etu coil ke moikhan etu coil ke externally rotate kurai de magnetic field lines link kuri thaka toh continuously change hobo. Magnetic field line change howa nimite magnetic flux te bi changes ahe. According to Faraday's law of electromagnetic induction, magnetic flux te change aha nimite yate ekta EMF induce hoi jabo etu coil te. Aru etu induced EMF para ekta current produce kuribo. To yate kuntu current pabo moikhan etu coil te, utu current la direction toh every half rotation te taila current la direction toh continuously change hoi thake, reverse hoi thake current la direction toh. Aru yate moikhan kuntu current pabo, kuntu kiman EMF pabo, utu EMF la direction, utu current la direction toh continuously change hoi thake. At the same time, etu current la magnitude bi continuously change hoi thake. Magnitude, etu current la magnitude bi constant nathake. Current la magnitude bi, as the coil rotates, the magnitude of the current also changes continuously with time. Aru every half rotation te etu current la direction bi continuously change hoi jai. Etu nimite etu generator la naam dise AC generator. Kile koile toh taila direction bi change hoi ase. Etu current la direction bi change hoi ase, aru etu current la magnitude bi change hoi ase. Etu nimite etu generator la naam dise AC generator. Yate current la direction toh change hoi thaka toh every half rotation te etu current la direction toh reverse hoi thaka toh etu find out kuribole moikhan ekta rule use kure. Utu ke koi Fleming's right hand thumb rule. To etu Fleming's right hand thumb rule te etu tinta finger toh they are perpendicular. Etu tinta finger bi tahan they are perpendicular to each other. Etu thumb toh force ke denote kure, etu toh magnetic field ke denote kuribo, aru etu middle finger toh current ke denote kure. To yate ekta easy tricks ekta ase remember kuribole. Etu ke kobo moikhan father, etu ke kobo moikhan mother, aru etu ke kobo moikhan children. Father, mother, children. Father means force, mother means M ase, to magnetic field hobo. Children means C ase, to etu ke current kobo. To moikhan kena etu rule use kurini current la direction find out kuribo pare koile to yate sabi. Etu ekta rectangular coil ase na assume kuribi. Ena rakhina ase, perpendicular ena place kurina ase. Etu magnetic field toh etu coil la perpendicular ase. To moi magnetic field toh perpendicular show kuribo. Etu ketia etu upper side toh ena half rotate kuribo. Moi etu thumb ke bi niche kurai dibo. Kile etu niche jai ase, to moi etu thumb ke bi moi niche kurai dibo. Hoile bi etu magnetic field toh perpendicular hi thakibo lage. Okay, utu time te current la direction ki ase yate understand kuribole try kuribi de. Sabi, magnetic field toh etu coil la perpendicular ase. Etu coil te ketia etu part toh niche jabo, half rotate kuribo. Niche jaise. Moi etu thumb ke bi na moi niche kurai dibo. Magnetic field la direction toh change hua nai de. Magnetic field toh perpendicular ase, perpendicular thakibo. Hoile current toh kute ase? Current toh etu side te flow kuri ase na, down te jai ase na current toh na. Right? To current toh down te na jabo. Sabi, current la direction toh kute ase? Current la direction toh kute jai ase etia? Down te jai ase. Etu middle finger toh current la direction show kore etu na. Etia sabi, etu side toh etia toh upor te uthi jabo. Half rotate kuribo aro. Ketia etu half rotate kuribo, etu upor te ahise toh. To thumb niche thaka toh etia moi upor te kurai dibo. Magnetic field toh perpendicular thakibo de. To etia sabi, current la direction ki hoise? Current la direction change hoise nohoi? Current la direction etia etu side hoise nohoi? First half rotation te current la direction toh etu side ase. Etia another half rotation te current la direction toh sabi, etu side hoise toh na. To every half rotation te current la direction toh change hoi thake. Aro etu current la magnitude bi change hoi thake. Magnitude toh constant nathakibo. As the coil rotates, the magnitude of the current as well as current la direction toh continuously change hoi thake. Etu nimite etu generator la naam ase AC generator. To ahibi moikhan etu express kuribole try kuribo. Etia moikhan olop understand kuribo. Sabi, etu ekta rectangular coil ase. Etu rectangular coil ke ketia moikhan externally ekta angular velocity ba rotate kurai dibo, yate magnetic field lines link kuri thaka toh change hoi jai. Magnetic field lines change hua nimite magnetic flux te bi changes ahi jai. Magnetic flux te changes aha nimite, according to Faraday's law of electromagnetic induction, ekta EMF induce kuribo. Aru utu induced EMF pra ekta current produce kure. To induced EMF la formula ase, moi etu ke rub kuri dibo. Induced EMF la formula ase E equal minus d phi by dt. Yate minus sign aha tu due to the Lenz's law. D upon dt. Yate phi tu etu wala likhi dibo moi. NBA cos omega t. Okay, yate saishe koile toh N, N toh constant ase toh. Toh moikhan constant term ke differentiate kuribole napare. Toh moi etu ke bahar loi lobo. N tu ki ase? Number of turns, etu constant ase. B toh uniform magnetic field ase, etu bi constant ase. Moi bahar loi lobo. A toh area ase, etu bi constant ase, moi bahar loi lobo. So d upon dt cos omega t. Moikhan ketia etu cos omega t ke differentiate kuribo, moikhan minus sin omega t pabo. Aru etu ekta variable quantity ase, yate sabi time la, as the time changes, etu theta bi change hoi ase toh. To etu toh ekta variable quantity ase. To moikhan etu ke aru ekbar differentiate kuribo. Ketia etu ke differentiate kuribo, moikhan omega pabo. Yate minus ase, yate bi minus ase. Minus minus toh plus hoi jai. So NBA omega sin omega t. Yate saishe koile etu pura constant ase. To moi etu ke etu para denote kuribo, E naught. To etu equation hoishe, this equation becomes E naught sin omega t. To induced EMF equal E naught sin omega t. To etu to ekta alternating EMF la equation ase. Etu equation ke saishe koile to etu ekta alternating EMF la equation ase. Ketia theta change hobo, etu EMF bi change hobo. To moikhan etia understand kuribo, ki time te moikhan maximum EMF pabo, aru ki time te moikhan minimum EMF pabo. Ki degree thaka time te, angle ki thaka time te moikhan maximum EMF pabo, aru ki angle thaka time te moikhan minimum EMF pabo, moikhan etia understand kuribole try kuribo. Apni khan ekbar screenshot loi lobi, moi ekbar rub kuri dibole ase. To moikhan etia understand kuribole try kuribo, ki time te moikhan maximum EMF pabo, aru ki time te moikhan ekta minimum EMF pabo. To yate saishe koile to sine function la hisab para etu EMF la value bi change hoi ase to. To moi etia understand kuribole try kuribo. Ekta graph para moikhan understand kuribo de. Sine wave la graph para understand kuribo. Etu ekta sine function ase. To 0, etu ke moi time dibo, etu 0, etu ke moi kobo T by 4, T by 2, 3T by 4, aru etu ke moi dibo T time. To yate sao, yate understand kuribole try kuribo, sabi. Etu magnetic field lines ase, etu magnetic field lines ase, aru etu rectangular coil toh ena perpendicular ase de, ena assume kuribi na perpendicular ase de. Moi etu surface loi ase, etu wala surface loi ase moi, etu perpendicular ase, aru magnetic field lines toh etu magnetic field lines toh perpendicularly etu rectangular coil ke pass kuri ni jai ase. Okay, to yate saishe koile toh, etu sob magnetic field lines toh etu rectangular coil ke pass kuri jai ase. Kiman ase? One, two, three, four. To magnetic field lines la direction toh ena hobo. This is the direction of magnetic field lines. Perpendicularly pass kuri jai ase na. Aro area vector saishe koile toh, etu side moi area consider kurishe. To area vector la direction saishe koile toh, area vector la direction bi ena hi hobo. Kile area vector ki ase? It gives the direction of the area. Aru area vector hodai area la perpendicular thake, surface area la. Etu area consider kurisu, etu side moi area consider kurisu koile toh, area vector la direction toh etu la perpendicular hobo, ena hobo. Aru magnetic field bi etu perpendicular ase. To saishe koile toh, angle between B and A, angle between B and A, angle between B and A tu ki ase? B bi aru A, tai jun toh same direction te ase toh, they are parallel. Ena hoishe koile theta la value ki hobo? 0. Theta la value 0 hobo. Kiman time te? T equal to 0. Initially koi ase, starting te. Time tu 0 te, theta la value tu 0 hoi ase. To yate sabi, etu theta tu ki ase? Theta is omega t. That means etu la value tu 0 hoi jai ase. To etu la value 0 hoishe koile tu sin 0 tu ki ase? 0. Sin 0 is 0. E naught into 0 is 0. That means E tu ki pai ase moikhan? 0 pai ase. That means utu time te induced EMF tu ki hobo? Moikhan 0 pai ase. Kile koile tu etu magnetic field lines pass kuri thaka tu change nohoi, constant te ase. Magnetic field lines charta bi yate pass kuri ase, constant te ase, change nohoi. To magnetic field lines constant ase koile to flux te changes nai hobo to. Flux te changes nohole to EMF induce nokore to. EMF induce kuribole nimite flux te changes hobo lage. To yate saishe koile to etu magnetic field lines charta to charta bi pass kuri ase to. Magnetic field lines te eku changes nahe to. To magnetic field lines te changes nahile to flux te bi changes nohobo. Aru flux te change nohole to EMF induce nokuribo. To ketia theta tu 0 hoi, utu time te EMF tu ki ase? 0. Etu eku EMF na induce nohoi. Aru EMF induce hua nahole to current bi napabo. To utu time te ketia theta 0 hobo, time 0 time te current bi 0 hoi. To moi yate show kuribo, current tu 0 ase. Okay. Etia yate sabi, tai ena thaka to etia rotate hoi kene ena hoishe, ena rotate kurishe. Okay, to ena rotate hoishe koile to magnetic field to perpendicular thakibo, magnetic field la direction to change nohobo. That means magnetic field lines to enai pass kuribo, perpendicular, enai pass kuri ase na. Hoile bi area vector to tai ena thakishe to na. Etu side moikhan area loishe to. to, to area vector la direction ena thakishe to. Tetya sabi tai ena hoishe koile to, ena rotate, ena thaka to, ena hoishe koile to, area vector to ena thaka to, tai ena hoi jabo to. Area vector ena hoi jabo to. Aru magnetic field to etu side te jai ase, area vector ena hoishe to. Na? Sabi, magnetic field to perpendicular ase, area vector ena hoishe to. Te time te theta ki hobo? 90 degree. Kiman time te? T by 4 time te theta to 90 degree hoishe. To theta yate 90 hoishe koile to, kile koile to, theta equal to omega t. To 90 hoishe koile to, sin 90 to ki ase? 1. To E equal to E naught into 1 is E naught. That means itu time te moikhan maximum EMF induce kuribo. Utu time te moikhan maximum current pabo. Ketia coil to ena hoine, ena hoi jabo, utu time te moikhan maximum EMF induce kuribo. To yate sabi, yate 0 time te 0 thakishe. T by 4 time te moikhan current pa to maximum pai ase. To moi yate show kuri dibo. E naught kiman paishe? Sin omega t, itu la value to 1 hoishe to. To E naught into 1 is E naught. So E equal to E naught. To T by 4 time te moikhan kiman paishe? E naught. Okay. To kile moikhan yate maximum paishe koile to yate sabi. Ena thaka time te magnetic field lines to charta bi par kuri thakishe to. Na? To magnetic field lines to constant thakishe, flux to change nohoa nimite, EMF bi induce kura nai to, aru EMF induce kura nai to, current bi napabo, to etu time te current to 0 paishe. Hoile ketia tai ena hoine, ena hoi jaishe, ekta magnetic field lines bi etia pass nokura hoishe taike. Magnetic field lines to sob ena kurine jaishe. Magnetic field lines yate para aha to sob ena kurine jaishe. Ekta bi pass kura nai. To yate than bi eman bishi pass kuri thakishe. Ketia tai coil to ena para ena hoishe, ekta bi magnetic field lines pass nokura hoishe. That means magnetic flux te eman bishi changes ahishe to. Ena time te constant thakishe, eman bishi magnetic field lines, charta magnetic field lines bi pass kuri thakishe. Ketia tai ena hoishe, ekta bi pass nohoishe. That means magnetic flux te changes ahishe to. Sob pass kuri thaka to ekta bi pass nohoishe. That means magnetic flux te bishi changes ahishe to. Magnetic flux te changes aha nimite yate EMF induce kura bi maximum EMF induce kurishe. Aro coil to rotate hoine ena thaka to aro tai ena hoishe. Ena hoile to etu, etia to surface to etu side hoi jabo to. To area vector la direction to ena hoi jabo. Kile area vector to hodai surface la perpendicular thake. Area vector gives the direction of the area. To tai ena hoi jaise. Aro magnetic field la direction to kina hobo? Magnetic field to hodai perpendicular thakibo. Magnetic field to change nohobo, tai la direction to enai thakibo. To sabi, tai jun to B aru A te kiman degree banabo etia? 180 degree. Tai jun to opposite hoi jaise to, B and A. To kile theta is the angle. Theta is the angle between B and A ase to. To B etu side te hoise, A tu etu side te hoise to. To tai jun to anti parallel hoise. To theta tu kiman hoi jabo? 180 degree. Ki time te? T equal to half time te. Okay. To utu time te kiman current pai ase koile to, moikhan te sabi, sin 80. Sin 80, sin 180 tu ki ase? Sin 0 tu 0 ase, to sin 180 bi 0 hi hobo, to E naught into 0 is 0. So E equal to 0. That means utu time te EMF induce nokuribo. To T by 2 time te kiman hobo? 0 hoi jabo. Kile sabi? Tai ena thaka to, etia ena hoi jaise to. That means initially tai kena thakise, etia same hi hoi jaise to. To etia kiman magnetic field lines pass kuri ase? One, two, three, four. Constant. Charta magnetic field lines to charta magnetic field lines bi pass hoi ase to. Magnetic field lines to change nohoa hoi jaise to. Initially kena thakise tai enai hoi jaise to. That means flux te changes nai to. Flux te change nohoa hoi jale to EMF induce bi nokuribo. Aru EMF induce nokurile to current bi napabo. To 0 pabo. To T by 2 time te current to 0 pai. Okay, etia sabi. Etia tai ena thaka to etia ena hoise. Okay, rotate hoise tai. Ena thaka to tai etia ena rotate hoise, ena hoise. Etia area vector la direction kina hobo? Upor te ena hoi jabo, aru magnetic field lines to perpendicular thakibo. Magnetic field lines to ena thakibo, perpendicular thakibo. To kiman degree banai ase? Yate 270 degree. Kile ena wa start hua to ena hui ni tai ena hoise etia to. Na, to 270 degree. Kiman time te? 3T by 4. To 270 degree te kiman ase koile to, sin 270 degree te kiman ase? Minus 1. To E naught into minus, E equal to minus E naught. To E naught to, plus E naught to upor te pai ase koile to minus E naught to niche te pabo. Hoile bi etu bi maximum ase. Etu niche te pa nimite minus ahi ase. To etu time te minus E naught. That means maximum EMF induce kura kiman kuri ase? E naught minus. Sabi. Etiya tai ena thaka tu aro ena hoise etiya. That means 360 degree rotate kurai dise. To 360 rotate kura time te, etu time te current kiman pabo koile to, sabi, sin 360 kiman hoi jabo? Zero. Sin 360 zero ase, to E naught into zero is zero. So E equal to zero. To utu time te EMF kiman induce kuribo? Zero. Current kiman pabo? Zero. To current to zero hoise. To moi ketia etu sob ke plot kurabo, moi ena pabo. Ekta sine wave paise moikhan. Okay, etu wave pra, etu graph pra show kuri ase that current la direction tu reverse kuri ase. Current la direction tu continuously every half rotation te, iman pra iman tak half rotation ase, etu pra iman tak tu another half rotation ase. To current la direction tu every half rotation te current la direction tu change hoi ase. Kile tu etu half rotation te current la direction tu ena ase de, ena ase to. Another half rotation te current la direction tu change hoise de. Current la direction tu change hoise na. Etu show kuri ase that every half rotation current la direction tu change hoi ase. Aru tai la magnitude bi, as the coil rotates, etu current la magnitude bi sabi. Etu time te kiman ase? Zero. Etu time te current la magnitude kiman ase? Iman ase. Etu time te current la magnitude kiman ase? Iman ase. Etu time te current la magnitude kiman ase? Maximum ase. Aru etu time te current la magnitude kiman ase? Decrease hoi ase. Aru etu time te current la magnitude kiman ase? Aru komti wala hoise. Etu time te T by 2 time te current la magnitude ki ase? Zero. Na, that means current la magnitude bi continuously change hoi ase, right? Etu karne etu generator la naam di dise AC generator. Kile koile to tai la magnitude bi change hoi ase, aru tai la direction bi every half rotation te tai la direction bi reverse hoi ase. Etu nimite tai ke moikhan AC generator naam di dise. Aru moikhan current la direction find out kuribole nimite moikhan ekta rule apply kore, etu ke koi Fleming's right hand thumb rule. To etu tinta finger bi, they are mutually perpendicular to each other. Etu thumb to force koi, motion of the conductor show kuribo etu thumb pra. Etu forefinger to etu magnetic field te show kuribo, aru etu middle finger to current ke show kuribo. To moikhan Fleming's right hand thumb rule pra moikhan current la direction bi find out kuribole pare moikhan. Aro etu AC generator tu ki la principle te kam kore koile tu, it works on the principle of electromagnetic induction. Ketiaba exam te 1 mark question huti loi de. On which principle AC generator works? To moikhan la answer hobo, it works on the principle of electromagnetic induction. Etu AC generator la coil tu kiba banaise koile tu insulated copper wire para banaise. Etu moikhan la answer hobo. Okay. Coil tu insulated copper wire para moikhan banaise.